Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 8 de La Plu. Tai experimenta el doloroso amor basados en el libro. Tai se acurruca debajo de una fina manta sobre la cama en medio de la habitación. Sus lágrimas resbalan por su dulce rostro y sus sollozos son tan fuertes que siente lástima de sí mismo en su corazón, porque nunca ha llorado por cosas como estas antes. Tai siempre había escuchado hablar de lo doloroso que era llorar por amor, pero él nunca se imaginó estar en esta situación. Duele, es mucho más doloroso de lo que Tai jamás hubiese imaginado. Siente como si varios cuchillos estuvieran apuñalando el corazón dentro de su pecho, como si el órgano en su costado izquierdo también estuviera derramando lágrimas con él. De pronto, el cuerpo tembloroso del chico pequeño se sobresalta cuando escucha un golpe en la puerta. Tai, lo siento, la voz profunda y familiar llega desde el exterior, provocando que Tai sujete más fuerte la manta que lo cubre, porque en este momento no quiere ver la cara de Pit Pat, no quiere hablar con un mentiroso y mucho menos quiere escuchar su voz. Tai, escúchame primero. Abre la puerta para Pi. El chico alto sigue llamando a la puerta sin rendirse, gritando frente a la madera que le obstruye el paso en un tono de súplica, sintiendo el mal presagio de que en este momento realmente podría estar perdiendo a Tai. Y lo que teme Pat puede no estar equivocado, porque la persona bajo la manta recoge sus audífonos y se los mete en las orejas sin ningún interés de oír al chico alto, y a pesar de las lágrimas corriendo por sus mejillas, Tai reprime un sollozo en su garganta, cierra los ojos y sube el volumen de la música casi a lo máximo para tratar de desaparecer el sonido de los golpes de la puerta. Suficiente, ya basta, Tay, suficiente. El chico pequeño se repite eso y una y otra vez en su corazón, como si quisiera ordenarse a sí mismo creer en lo que dice. Pat mira la puerta detrás de la cual no escucha ningún sonido de respuesta, y siente que su cuerpo empieza a entumecerse por completo. En este preciso instante el chico alto se da cuenta de cómo se siente perder algo valioso delante de sus ojos, porque no importa lo mucho que no quiera rendirse en sus intentos, ni qué tan fuerte llame a la puerta, no recibe otra respuesta más que el silencio que cubre todo alrededor. Tai, murmura el chico alto para sí mismo, sintiéndose desesperado. A pesar de que solo están separados por una puerta, siente como si hubiera una gran distancia entre ellos en este momento, y lo peor de todo es que fue él quien lo provocó. Extrañamente, la delgada puerta de madera entre los dos hace que Pat sienta que Tai lo está empujando fuera de su mundo con todas sus fuerzas. El muro que se esforzó tanto por derrumbar poco a poco ha sido levantado de nuevo con sus propias manos. Pat, el chico alto se maldice a sí mismo con frustración, golpeando la puerta de madera para deshogarse antes de deslizarse hasta sentarse en el suelo frente a la puerta. Sus gruesas manos desordenan su cabello con desesperación, sin poder hacer otra cosa para calmar su enojo. Tonto, maldice de nuevo, sin saber qué hacer a continuación. Sus ojos agudos parpadean mientras mira el cielo completamente oscuro a través del balcón frente a él, adivinando cómo será su relación con Zay a partir de ahora. Pat se niega a seguir pensando en ello cuando empieza a sentir dolor en su corazón, porque él no quiere que sea de esta manera. Si van a terminar, al menos no quiere que sea por este tipo de cosas. No quiere que su relación con Zay termine por causa de sus mentiras y sus errores. Es demasiado lamentable si su relación con Zay tuviera que terminar porque el más pequeño no siente nada por él. Pat siente que podría aceptarlo mucho más que ahora. son varios minutos pero el chico alto sigue sin moverse de la puerta. Sus ojos vacíos miran el cielo oscuro con la mente completamente en blanco. Y cuanto más piensa en la sonrisa que el más pequeño solía regalarle, más se maldice a sí mismo, porque fue él quien la destruyó con sus propias manos. Una mezcla de sentimientos se apodera de él en medio de la noche silenciosa. Es la noche más silenciosa desde que llegó al campamento, cuando debería ser la noche en la que su estatus con tais se hubiese aclarado y desarrollado más que nunca, tal como él había pretendido que sea, pero ahora se ha convertido en todo lo contrario.